guys, welcome back to my channel. Sekarang aku mau packing, tapi bukan packing biasa kayak gini. Aku mau packing squishy. Tapi sebelum kalian nonton, kalian harus like, comment, and subscribe. Nah, ini aku ada letaknya. Oke guys, ya makin aja deh. Kita taruh aja kertasnya. Nah, yang ini masih squishy kata yang ini. Keluarin dulu. Awan. Terus ini warna galaksi. Nah, kita kasih gift. Kita kasih teknik kita lupa kasih ini bucket yang kecil. Tapi sebelum kalian lanjut video aku selanjutnya, kalian harus like, comment, share, and subscribe. Bye bye.